Borkathal VC ni 18 tai 19 polling station amchaio Tipra Motha bodolni himbotok tai joining panda songchakha Runiel Debbarmani yaktwi. O jorao sat nukhungni 27 voter dasa Tipra Motha bodolo bana romphaikha bubagrano hamjagwi vote rwna hwnwi nasingwi tongjak lukurok ganao EM Runiel Debbarmano manwi. Chodo Bujongnagar Wakinagaro haino hai swkangwi thangkha vote kwbang manna phasing thangwi tongkha Runiel Debbarma kwplai wngnani bagwi. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Nogra wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi manya. Nogra wngwi kawi phainaino nokphang swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, mothasa wnglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Jorale tongsani khasiya hwnkhe onare mangala. বুজ্জংনগরে জয়ী হচ্ছি আমরা, তিপ্রা মথা পার্টি জয়ী হচ্ছি। এবং শুধু 14 বুজ্জংনগরের, ওয়াকিনগরে শুধু নয়, সারা ত্রিপুরাতে আমরা 25টা সিট নিয়ে এবার ক্ষমতায় আবার ফিরে আসছি আমরা। এবং এরা সবার সহযোগিতায়, সবার তিপ্রাসা থানসার শক্তি নিয়ে আমরা পুনরায় আবার সরকার গঠন করতে চাইছি। এটাই আমরা যে তিপ্রা মথা পার্টি যে সত্যর লড়াইয়ে, যে আমাদের অধিকারের লড়াইয়ে, যে আমরা বুবাগারার নেতৃত্বে যে লড়াই করছি, এটাকে সব অংশের আমাদের জনগণ, তিপ্রাসা অংশের জনগণরা আমাদেরকে শক্তি দিয়ে 12 তারিখে আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে আবার বিপুল ভোটে জিতাবে আমাদের। প্রচার, প্রচার কিরকম চলছে? প্রচার কতটুকু এগিয়েছেন? প্রচার আমাদের আর খালি দু তিনটে বিসি রয়েছে, আর মোটামুটি ছয় সাতটা পোলিং সেন্টার রয়ে গেছে। এটাও আমরা 7 তারিখের মধ্যে কমপ্লিট করে ফেলবো। তারপরে আমরা আবার কি প্রোগ্রাম করতে পারি আমরা সিদ্ধান্ত নেব এই দিনের।